Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da. Ilahi, anta maqsudi wa ridhoka matludi. Urang tahu. Dan yang kedua, ada namanya sahari dalam sapakan babudaya Minangkabau. Bahwa sahari dalam sapakan babudaya Minangkabau tu, apo indikatornya? Partamo, dalam sahari tu, sapakatilah babaju kuruang basiba. Baju kuruang basiba tu banyak matematik di dalam, Bu. Lai baju kuruang basiba, Bu, sabagai indikatornyo, kalau ado tolong tagak. Wak jadikan role model. Sudah ka muko. Nah, indikator partamo. Cubo caliak baju kuruang basiba bapak dari ibu-ibu ya, bapak. Baju kuruang basiba ibu-ibu, pareso katiak dulu. Cubo caliak katiak. Lai bakikiak di katiak tu. Kikiak tu apo? Sagi ampek balah katupek. Indak matematik tu. Apo artinyo tu, nilai tu yang ado di sagi ampek balah katupek tu? Sagi ampek balah katupek tu, tahu di nan ampek, awak kapik kama pai. Baitu laki-laki, baju apo, sarawa Jawo, ya kan? Sarawa Jawo kan? Sarawa bakiak. Di bawah pingguannyo tu ado pisak. Pisaknyo babantuaknyo sagi ampek balah katupek pulo. Iyo baok satiok hari. Tu pakaian urang Minangkabau. Apo lai Bapak Ibu? Ado siba ndak? Itu melambangkan keseimbangan. Dah. Seimbang. Dalam. Lai dalam baju Bapak Ibu, ibu-ibu. Baa dalamnyo? Ado pakemnyo. Di bawah lutuik. Kalau di ateh lutuik, ndak masuak pakem tu. Baju ponggiang namo itu. Nampak bukik, nampak lurah, nampak tanyo baliku. Apolai nyo manyonggiang itu kan, tasensiang sadonyo. Buruak cando nampaknyo. Makonyo dalam. Anak gadih tu sadang lutuik. Tapi, kalau lah bakaluarga, labiah dalam pado itu. Karano pamikirannyo, pamahamannyo labiah dalam daripado anak gadih tadi. Nah, sampai mati. Dalam. Longgar ndak? Batua ka longgar? Asua lapang. Duduak surang, basampik-sampik. Duduak banyak, balapang-lapang. Lapang longgar. Supayo apo? Lues. Apo tu kiro-kiro indikatornyo hak bawa buek lapang? Nyo kaja laki di balakang bisa dongkak. Kalau sampik, mako mangaja. Itu intermezzo, ya. Intermezzo. Nah, kiro-kiro lah nampak tu indikator tu. Jan pakai bis. Tidak pakai bis. Kemudian jalan divariasian. Ado nan malaria ka balakang, ado nan modif ka balakang, modif, apo namo ko? Tes layar. Ah, itulah kaluar dari pakem. Hilang identitas. Baju kuruang basiba seimbang bana. Jadi alat ukurnyo ado keseimbangan di baju Minangkabau. Nanti kuluaknyo mah, atau salempangnyo mah, jilbab atau jilbok? Bukan. Ti selenang balilik, Bapak dan Ibu. Selenang balilik. Apo selenang balilik tu? Pasmina. Wah, samo tu. Nah, itu yang awak angkek baliak nilai Bapak itu pasangannyo. Ya. Ah, pasmina. Kemudian yang kaduo, mangecek dalam bahaso Minang kearifan lokal setempat. Kearifan lokal setempat. Kalau urang Muaro Labuah, bahaso Muaro Labuah. Kalau urang Solok, bahaso Solok. Urang Sijunjuang, bahaso Sijunjuang. Yang lokalnyo tu, kalau indak model itu, akan hilanglah bahaso Minang awak yang kearifan lokal yang setempat. Jadi, guru maaja dalam bahaso Minang. Di lokal tu, di sekolah tu bahaso Minang, bahaso pengantar. Minang setempat. Dialog setempat. Walaupun urang Sitiwang banyak urang Jawa, baa pun harus bahaso Minang. Bahaso Minang di Sitiwang tu baa, cari kosakata. Walaupun di apo, di Solok Selatan banyak urang Jawa misalnyo, trans, tapi perkenalkan ka urang Jawa tu, ka kaum dunsanak awak tu, ako nan bahaso Minang ah, gali. Kali. Kemudian apa lagi, Bapak dan Ibu, ringkasnya? Kuliner. Kuliner yang dipakai di sekolah itu adalah kuliner Minangkabau. Jan di sehari itu jan dijua makanan-makanan kekinian, tapi makanan-makanan tradisi lah mulai urang lupo. Anak-anak aja baliak, buek baliak. Beko paling karya itu dimunculkan. Apo tu contohnyo, Bapak Ibu? Ah, tu, pakai pisang. Ah, banyak. Sambal lado, bara Bapak Ibu yang tahu? Sambal lado. Ah. Banyak, ya? Ah, bara tu kalau epang, ado yang 20 buah dapek tahu. Ah, beko lah, jangan gini lah. Nanti tadi, ya. Nah, indikatornyo, kalau ibu bapak tahu alah 27 macam, ah, berarti lah ibu kuasai sambal lado Minangkabau. 27 kecek catatan warisan budaya tak benda Minangkabau, sambal lado Minangkabau tu 27 macam minimal. Apo tu, kalau indak baitu, punahlah nanti nilai-nilai kearifan lokal Minangkabau. Nah, kantin, tolong buek aturan di kantin tu, nan sahari tu itu. Kemudian nan berikutnyo apo yang dipakai? Marawa. Marawa yang ma yang marawa? Marawa atau umbul-umbul? Apo do marawa jo umbul-umbul? Ya, itu marawa juo di ateh tu. Umbul-umbul yang ma? Yang macam-macam variasi. Bisa marawa jadi umbul-umbul? Bisa. Wak buek pelaminan sajo tangah. Atau umbul-umbul namo itu. Wak jaik pulo warna putiah. Atau umbul-umbul jadinyo. Salah latak, salah arti, salah makna. Kini macam-macam marawa. Ado nan itam di tangah. Ado nan hijau bagai. Ado lo nan sirah nan sabalah kalua. Ado nan kuniang sabalah kalua. Ado lo pakai jurai-jurai. Ado lo merek pelan. Itu jatuahnyo umbul-umbul. Nah, marawa yang direkomendasikan oleh Keminangkabauan itu adalah hitam di pangka, konsep ya, hitam, kuniang. Nah, kuniang di tangah, sirah sabalah kalua. Sirah. Hitam pakaian pangulu, artinyo tahan tapo. Di tinggian sarantiang, di duluan salangkah, di kaben ka tonggak. Egaliter urang Minangkabau. Nan sirah pakaian dubalang, urangnyo bagak, pambarani, pamalai kampuang. Tagaknyo sabalah kalua. Mako kuniang di tangah. Kuniang tu lambang kemakmuran. Pakaian rajo-rajo Minangkabau. Mako rajo ko diapik dek dubalang dengan niniak mamak. Pangulu hitam tahan tapo tadi, barani, kemakmuran. Mako ni tanah ulayat tu banyak ameh. 369 tanah ulayat di Minangkabau yang dikuasai dek Rajo Sapia Balahan, Kudo Karatan Kapak Radai, Timah Pacandi di Minangkabau, itu di situ ado warisan ameh di bawah. Bapak Ibu, ambo ingin panjang-panjang, ari lah jam 12 kurang 5. Alah, alah. Oh, ka Jumat, oh, ka Jumat. Ambo kiro itu ya, Pak Ibu, tolonglah sampaian. Buliah kito kembangkan nanti. Ambo ingin maajak Pak Ibu, ambiaklah pintu iko sabagai ladang jihad awak. Ambiaklah peran di situ, sesuai dengan kewenangan awak masing-masing, untuk mengembangkannya dan melestarikannya di sekolah awak masing-masing. Katiko baraja matematik, nan Minangkabau ko tetap awak masuakan. Nan agamo ko tetap awak tanam ajo. Sahinggo anak-anak tu barubah bansua-ansua. Kini kondisi anak-anak awak, baa tu, Bapak Ibu, bak bajak indak basingka, bantuak sawah indak bapamatang, kini dibuek anak-anak awak, akhlak anak-anak awak. Mudah-mudahan terwujud, kita wujudkan peserta didik yang unggul dan berkarakter di bumi Sumatera Barat, di ranah Minangkabau. Setuju, Bapak Ibu? Setuju, alhamdulillah. Ya Allah, saksikanlah perjuangan kami ini. Al-Fatihah. Wak sanda bulek-bulek diri awak ka Allah, mandakekan ka Inyo. Inyo yang maha mangatur, Inyo yang punyo sagalo-galonyo. Dan awak kecek awak nol, ndak punyo apo-apo lah. Ndak bisa marubah apo-apo lah. Nah, awak ndak punyo ilmu, ndak bisa manga-manga. Awak nol, awak bergantung ka inyo. Satiok nadi, satiok napas awak. Satu per nol. Insya Allah, mudah-mudahan Allah agiah jalan kaluarnyo dari pintu yang awak sangko-sangko. Sama dengan tak berhingga. Satu per nol sama dengan tak bisa didefinisikan. Serahkan ka Allah, wak akhiri pertemuan awak kini dengan doa akhir majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina azabannar. Ambo ingin manyampaikan kesan ambo dalam pertemuan Bapak Ibu salamo 1,5 hari ko. Ndak banyak kato-kato doh, Bu. Katonyo hanya luar biasa. Antusias Bapak dan Ibu, semangatnyo, disiplinnyo, wah, luar biasa. Selamat ya, semoga Allah meridainya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.